No woodi wonɓe e wiide mooɓugol yimɓe fii dennaboo ko bidi'a. Nelaaɗo waɗaano. Sahaabaaɓe waɗaali. Dalil maɓɓe on fow ni. Ɓee ɗoo ɓe raɓɓiɗi alluwal seeɗa, ɓe foti e janngude. Miɗo felliti non ko defi ɓe waɗugol ɗum ko yiɗugol sunna. Kono yiɗugol sunna ngol a annday taw sunna on, ko honɗum woni sunna? Noddangol sunna ko ya noddiran sunna, sunna. Wonaa ya noddiran sunna bid'a. Sabu no jeyaa e bid'a ɗin no sikka tun, yimɓe no sikka ko woni bid'a ko piiji sincaaɗi, laawi laawi, suufiyanko e ɗuma. Kono ño'ugol yimɓe ɓen, yennugol yimɓe ɓen, yaltingol yimɓe ɓen ka diina, ɗum kadi ko bid'a, puisque ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndaano, sahaaba ɓen anndaano ɗum. Miɗo waɗi ɗo mudakkira. Mi faalano ka winndude fii ɗum fes, ruttira, puisque ɓe mi tawi no woola fii ɗum ɓen, si mi ɓuraa ɓe, hiɓe ɓurimmi. Non sa pooɗondira e goɗɗo, yo taw hara yo on ɓattondiri seeɗa. Taw gasa ko ɓe ɓurimmi kon no feƴƴitoyi, hatonjina meɗen pooɗondira. Ɓay mi lanndike, jooni enen ga fayda, Lagine ɗo, karamoko on fof ko gore, fof ko ustaas. Si on tigi woni ustaas, aray gasi. Si on tigi waawi waɗde muhadara, conférence, jooɗo yimɓe seeɗaaɓe jooɗo yeeso makko, o yewta, haray woni karamoko kulli. O anndi enen alaa ko seɗa annde ko hombo woni hombo. Parce que yimɓe ɓen fay, ko leydi ndi ganndal ɗuuɗaa e muɗum. Ka lasili enen ɗo ganndal ɗuuɗaa, ko ɗum hayta anndo ko hombo anndi e ko hombo woni annda. Wona ka leyɗe Arabu, mo bee no anndi place mum. Hiɗa anndi hombo ɓurma, puisque ɓorde ka wallifagol, ka debaaji, e piiji, e piiji, e piiji. Ka raɓɓiɗi ɗon, min mi, ɓay o problème no wooduno gila fewndo ko mi fuɗɗuno janngude, miɗo anndi gila fewndo ko mi wonno Sénégal, menen min piiridaama fii muɗum. Miɗo dartuno inna denna bo ɗum wattaake. Piirowi, yani dammol kol ko yo hirse tun, juɗe, cakke, sende, wo yo wayanne wa gooki. Hari aden ko ɗum fiɓi, ko ɗum hooli. Gerdama e muɗum haa, kono ɓay on tigi janngi o taw jaka ɗum ɗon fof ko sama kala. Wala kullin, ɓay masala no himmunoomi, karamokooɓe ɓe mi fotti, ɓe mi hooli ɓen, mi waawi lanndaade ɓen fow mi lanndike fii o masala. Ko ɗum waɗi, saa'i goo laamu ngun ton invitunu men ɗoo, men yahi tawi non, ɓay ko men hoɓɓe lamɓe ɓen, lamɓe ɓen, men yiiday e kala karamokooɓe hay ɓe welaa yiidude ɓen. Kala ka men tumbondiri, min mi lanndoto fii ɗum. Haa ɗimmooɓe am ɓen, ɓe inni enen onon Lagine on alaa problème sina fii denna bo. Ɓe inni ana uridu liyatma'inna qalbi. Almuhim mi lanndike ɗum ɗon Cheikh Abdul Aziz Bun Baz, hara naa ko o winndi kon, kanko tigi min hunduko an e noppi makko. Mi lanndike Cheikh Uthaymin. Mi lanndike Cheikh Omar Fallata. Mi lanndike Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad. E karamokooɓe ɓe mi yiidi ɓen, ɓe no fanɗi mo mi lanndaaki on masala. Ɓee ɗoo fow ɓe inni ella alaa e muɗum. Sa faala teewu dammol kol, ko an anndi ko honno gerdata. Sa faala kadi, ɗa waawi ɗaɓɓude teewu goo watta e muɗum, defa, jonna yimɓe, nodda mo faalaɗa. Fatwa laɗina karamokooɓe Saudi ɓe ka ɓe tumbodiri ɗon wiyete Hay'atu Kibari Ulama. Ɓe jogi fatwa. Taban miɗo moƴƴi, mi jooni mi waɗi deftu, mi yaltinay ko nde ɗo balɗe si Allah jaɓi. On yiyay ɗon ko honɗum karamokooɓe aduna on wuuruɓe fewndo ɗo ɓen e faatinooɓe law ko honɗum ɓe wowli fii ɓorde a'imma en arba'a. Haray ɓe sukaaɓe ɗo wonɓe wiide denna bo no harmi, yo ɓe wattan yila. Sabu harmingol huunde no hatonjini haɗa jogii dalil mo tawata yeddondiraaka few. So Allah jaɓi ɗum ɗon ɓeyda e laaɓude yeeso, min on ko mi hooli, mi gomɗini kon haa fewndo ɗo, ko wonde no dagii. Wiyataake ko sunna. Ko honɗum faljini ɓe? Kamɓe ɓe sikka kala ko wonaa sunna, haray ko bid'a. Naa goonga, ɓe janngaali. No woodi ko woni hakkunde ɗon ko wiyetee jaa'iz. No dagii, sa faala waɗa, sa añi acca ɗon. Ko sadaqa mina sadaqaati. Haray min ko ɗum woni ko mi hooli kon fewndo ɗo, mo no mari taaga, so defi, o noddi yimɓe, ɓe ñaami, o annike ko sadaka, ella alaa e muɗum. So on tigi waɗaali na wonde ma fus no jokki on tigi, wonaa farilla. Wa billahi tawfiq. Naam. 623 62 62 63, allo? Lanndal arangal ɗo ngal, o musiɗɗo lanndiiɗo ɗo fii ñaamugol ñiiri dannabo. O wi'i himo wattanii la woɓɓe goo si ɓe yahii e dannabo ɓe ñaamataa ñiiri ndin. Yalli haray ñaamugol ñiiri dannabo no harmi? Haray ɓen ɓe alaa ñaamude ñiiri dannabo, ko e honɗun ɓe cippi? Wonaa sunna, haray maanaa sunna on ko anngal ñaamugol ñiiri dennabo. Maanaa mun haray defugol ñiiri ka dennabo, haray ɗun ko bid'a. Ko wi'eten ɗon, ko ɓen ɗon sukaaɓe ko faayuɓe, ko yiɗuɓe sunna, kono ɓe falti sabu anngal toowugol alluwal ngal. Defugol ka dennabo, defa ñiiri, nodda yimɓe ɓe ñaama. Woni ko dammol dennabo on waɗiraa maafe on, woni on tigi ɗaɓɓoyi maafe on e goɗɗun goo, nagge maa liƴƴi maa gerto maa dammol goo. Ɗun ɗoo karamokooɓe ɓen, ɓe mi anndi fii mun ɓen fow, hiɓe dagini. Ella alaa e mun. Ɓorde almaami ɓen law, Imam Malik, e Imam Ahmad, e Imam Shafi'i, e Abdullah ibn Mubarak, e ɓen karamokooɓe kummaluɓe ɗon haa hewti karamokooɓe gantinɓe ɗoo ɓen, wano Ibnul Qayyim. Ko ɗun ɗoo karamokooɓe fewndiiɓe ɗoo ɓen, hooreeɓe karamokooɓe ɓen Saudi, ɓe inna Allajna Da'ima lil Ifta, ɓee ɗoo ko ɗun ɓe waɗi fatwa. Miɗo jogii, inchallah, miɗo waɗi deftere, mi yaltinay nde neeɓaa hay seeɗa, fii ko yowondiri e innde boobo, defugol ngol e kala sunnaaji ko yowondiri e muɗum e ko yowondiraa e muɗum. Defugol ngol ko aada. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ka fuɗɗoode, hari dennabo hay aslan, hay hirsugol dammol hari alaa. Geɗalɓe makko ɓen fow kanko Nelaaɗo, ɓe fow maɓɓe alaa ka wowlaa ton wonde o hirsani hay gooto. Ko Alhasan e Alhuseyn taaniraaɓe makko ɓen, ko ɓen non o hirsani mo bee ngaari baali, ngaari baali. Riwaayaaji goo wi'i mo bee ga'i baali ɗiɗi. Ko honɗun waɗi teewu on anndaaka? Wowlaaka hay huunde kala. Ko ɗun waɗi Ibnu Baz e Cheikh Usaymin hiɓe inni kala woo no waɗirɗaa teewu on wi'uɗaa ko ɗun ɗoo woni sunna, haray a faljii, puisque sunna on wowlaali hay huunde. Ko ɗun waɗi sunna on no accidi yimɓe ɓen ɗon e faale muɗum, mo bee yo gerdu no faaliraa woo, haray ella alaa e muɗum. Ɓen ɗon ɓe alaa e ñaamugol ɗun ɗoo, ko yiɗugol wi'ugol jooni ɗun ɗon dalil maɓɓe on ko wi'ugol Nelaaɗo waɗaali. Ɗun ɗon ko dalil mo muutaaki e ganndal hay seeɗa, hay seeɗa, hay seeɗa. Ka gollondire, ɗun ɗon, lasili on ko no dagii haa heɓen wi'ugol no harmi. Nelaaɗo haɗaali. Haray ella woo alaa ñaamugol ñiiri dennabo, ella alaa e defugol kadi ka dennabo. Inchallahu, deftere nden, nde mi winndi fii mun nden ɗon, deftun kun kun yaltay ko neeɓaa, inchallahu. Kala konnguɗi karamokooɓe ɓen ko ari e muɗum e on masala ɗon, beruɗi mi waawi henndaade ɗin fow miɗo addi ɗon. On tumaati anndete ɗon si tawii ɓe sukaaɓe ɓen ɗoo hiɓe jogii goonga maa ɓe jogaaki goonga. Miɗo anndi non ko yiɗugol sunna, ko ɗun defi ɓe ɗun. Kono si on tigi yiɗii tawi ganndal ɗuuɗaa wonde, on tigi faljay. Yo Allah hawrin en e sawaaba. Naam. Nden ko fii lannda hon, mi heɗike chaque fois docteur en no yewta fii dennabo on, kono ɓe alaa e ɓannginande yimɓe moƴƴa fii dennabooji waɗirteeɗi yiingo ɗin, parce que fewndo hannde dennabooji wonɗi e waɗde ɗin ko hasii kon ko yiingo wonaa warreede, naa fii Alla wonaa warreede, naa fii sadaka wonaa warreede fii Alla. Donc, ɓe duwaa men ɓannginande, ɓe yewta men ñaawoore fii ɗun ɗoo moƴƴa men humpitoo. Tawi haray waɗayɓe yiingo e dennabooji ɗin, ɗun ɗon kadi ko honno woni ñaawoore fii ɗun ɗon? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Jaaraama. Jooni, ko goonga, mi alaa wolde fii waɗooɓe yiingo. Kono lannde lan min kadi jooni, waɗooɓe wonɓe e waɗde yiingo fii peeraaji ɗin, e wonɓe e waɗde yiingo fii sadakaaji hottugol, e wonɓe e waɗde yiingooji fii sadakaaji goɗɗi goo. Ko haylanɗon fii ɗun ɗon kadi? Ko hawnii-mi kon e sukaaɓe ɓen, hiɓe sattini ka dennaboo ɗoo, hiɓe haɓɓitii, wonaa yo ɓeyde e beru kon Nelaaɗo wannoo kon, hay tuggudi honndu. Hay ko ɓe maakano ta waɗe kon, wonaa yo waɗe. Kono, telen ka peeraaji kan, ɗon kam ɓe hiɓe dagini, hiɓe newni, wonde yo waɗe ɓuri kon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wannoo kon. Ko fii honɗun? Fii honɗun ŋatagol ngol fow ko fii o dennaboo? Ni ja'alu al-aqiqa aslan min usuli din yuqadu alayha bi mujibiha al-wala'u wal bara'u. Yani ɓe waɗi dennaboo ko e lasiliiji diina ɗi tawata diina kan darataako e ɓaawo mun. Haray wonugol julɗo on fayda welda e muɗum ta hiwroto hiwritee, maa ronka hiwritaade ko e hoore ɗum ɗon. Si on tigi waɗo denna bo, hay woɓɓe goo hay hiwrataako on tigi. Salminta on tigi, sa hiwrike mo, hiwritaako. Ya akhi, hadi jahala, ko majjere ni. Ɗum ɗo no hulɓini. Fii hakkunde laɓɓingol anniya e waɗirgol yiingo, hada amrun qalbiyyun. Ko huunde wonde ka ɓernde. Hiɗa yi'a no feeñi, inna ko ko feeñi ɗo, ɓay o ɗuɗɗini ñaameteeji ɗin. Ko yiingo o waɗiri. Hara ko o anndi, kanko ka ɓernde makko, hakkunde makko e Alla, kanko e Alla hiɓe anndi ko waɗiri ɗum ɗo, ko ɓay himo jogii feere yaajunde. Himo reeni yimɓe haa to yimɓe no ɗuuɗi. O waɗiri buy fii yo yimɓe ɓen yo ɓe ñaamu, haa Alla yi'a batte neema mo o neemini on e hoore makko. Yimɓe ɓen ɓe ñaama, ɓe welto. No waawi. No woodi woɓɓe waɗooɓe gokku tun ni, tawa kunkun ɓe waɗi ɗon, hiɓe anni ko fii yo ɓe mante, ɓe jarne. Hada amrun qalbi, ko huunde wonde ka ɓernde. Kadi fii e kala dewe ɗen fuu, naafiqiyaagal no ara nder ton, yiingo no ara nder ton. Julde maa nden, woɓɓe no juulirde yiingo, woɓɓe no hoorirde yiingo, woɓɓe no hajjiroyde yiingo. Jooni en wi'ay, awa aslu on ɓay jooni hara yiingo no waɗeede ton, no woodi wonɓe e waɗde yiingo, jooni fof ko en ton. Awa en ton e dewe ɗen fof, puisque alaa dewal ngal tawata woɓɓe waɗata yiingo e maggal. Ngal dewal alaa. Haray ko honno haɓeten? Ko haɓeten ko waɗirgol huunde yiingo. Bi gaddi nazar, ngal dewal ɗo maa ngal dewal ɗaa. Ko anndingol yimɓe ɓen, kala wo ko waɗɗaa, tawi ko yiingo waɗirɗaa, ko fii yaa mante, ko fii yo kaho mooɗon, ko fii yo wi'i ko kaari geri ɗon kon hay gooto hari waɗaali sifa ɗum. Ɗum ɗon e dewe ɗen fow, woni ko hajju, woni ko korka, woni ko zakka, woni ko janngol Alqur'aan, woni ko juulugol, woni ko dennabo, woni ko peera, woni kala ko waɗi. Haray on tigi maraa baraaji few, sabu no Allah subhanahu wa ta'ala jaɓataa kafideede. Yaa ɗaɓɓu yo welto, yaa ɗaɓɓu yo yimɓe welto. Kanko o accay ɗon wela e makko, mo muññanto yimɓe, yimɓe weltano ma. Ko ɗum ɗo fota e wowleede. E terte ko woni e ɓerɗe yimɓe ko min do, min, mi innata oo ɗo waɗi e dennabo, oo ɗo ko yiingo waɗiri. Oo ɗa waɗi, kono naa yiingo waɗiri. Peera men, ɗum ɗon ko hakkunde on tigi e Allah ton. En torki Allah yo Allah hawnu en e sawaaba, yo Allah faami en diina kan. Amin. Naam. E ɗo falana ɗo juutungal, kono raɓɓinɗen ngal tun. Ko no woodi woɓɓe goo e sukaaɓe goo wi'ɓe ko yimɓe sunna. Ɓe yahata innde boobo, ɓe ñaamata ñiiri dennabo. Ɓe konti ɗum haray, nani ko ñiiri harmundi, wonɓe waɗde ɗum ɓen ko bida, ɓe jokki. Bon, inchallah, min ɗo, mi eti mooɓindiri seeɗa e masalaaji ko karamokooɓe wowli. Anndi, min wo, ɓen ɗon sukaaɓe wo, onon wo, en fof ko faalɗen ko sunna on. Sikke alaa. Kono en alaa ganndal. Ganndal ngal, en alaa ganndal. En janngaali dey ƴettugol tun tawo deftere wootere, waɗa itimaade e nden. Maa karamokoojo gooto ko wowli. An a wata waɗde tamhiis, a wata mooɓindirde hakkunde konnguɗi ɗi, ndaara waɗa tarjiih. Ƴetto ɗon ŋata waɗa tabdi yimɓe inen ɗo ko yimɓe ko jokki ko bida ko faljere. Anu kam miɗo mooɓi konnguɗi karamokooɓe fewndo ɗo e karamokooɓe law beru ko mi waawi hewtude e mun kon. Miɗo mooɓi masala on, waɗi mo, inchallahu mi waɗi mo tabu, mi waɗi deftere nden tabu, an, kono ɓay ko waɗi tabu kon, welaa fii yanñugol haa. Ko nuskaaji 500 mi wanno. Ko miɗo anndi nde watte hara ko, yani, nde waɗi tabu nokku e leyɗe Arabu nde adde, faala soodde o sooda hara kono prix o na sattuɗo miɗo e ngol laawol. So on tigi janngoyi ɗon jooni kamɓe sukaaɓe ɓe janngu ɗum ɗon ɓe ndaara. Mi naa ko mi wowli kon min, ko karamokooɓe wowli kon, si Hay'atu Kibaari Ulamaa e Saudi. Ɓen karamokooɓe fof min, fewndo ko mi janngaynoo ton, ɓay men anndi masala on no jillondiri gaa moƴƴi. Kala karamokooɓe ɓe men anndunoo fii muɗum, men waawi yiidude e muɗum, on masala mi lanndino. No fanɗi karamokoojo e wuuruɓe ɗon ɓen fewndo ɗoo, mo mi lanndaaki o masala. Hara naa ko wonaa kadi woni ka defte kon. Kono mi heɓaali hay gooto wowlanɗo lan ko ɓee sukaaɓe woni e wowlude kon. Wonaa Cheikh Bun Baz, wonaa Cheikh Uthaymin, wonaa Cheikh Abdul Aziz Ali Cheikh, wonaa Cheikh Salih Fawzani Fawzani, wonaa hay Cheikh Hammadul Ansari. O mi sifani on ɗo ñande fii mum. Jeyaaɗo e ɓurɓe anndude hadiis on fewndo makko. Hay kanko mi lanndike o masala. Ya bunayya, hada ma fi mushkila. Haa e Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad, e karamokooɓe ɓe mi anndi ɓen fow, yani ŋalɗinimmi tun sukaaɓe ɓen. Almuhim, yo Allah fewnu en, fewna ɓe. Kono min mi yi'aali ɗum ɗon wonde haray ko bid'a ma haray no harmi, mi denna bo wonde no harmi. Inchallah, si defte nden aroyi, ɓe ndaara no nde waɗi tabbu. Yani, on tigi ndaaray, so tawi no ƴetto, awa, so ƴetta ko hayka. Ha? Ma ala rasuli illal balagh. Waɗana Jallo lanndino waake wonde mooɓindirgol yimɓe fii innde boobo, maa ronkugol mooɓindirgol yimɓe ɓen, ko honno ɓuri moƴƴude? Ko ɓuri newaade wo, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko ɓuri newanaade on tigi ko, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Mooɓugol yimɓe fii dennaboo, si tawii ko marɗo, ella alaa e muɗum few. Sukaaɓe wonɓe wiide ko bida ɓen, Nelaaɗo waɗaano, ɓee ɗoo, ɓee ɗoo waɗaano, faljere e muɗum. Mi waɗii defte, mi mooɓii ko mi anndi kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, lawɓe e jooniiɓe fow, mi waɗii ɗum nokku gootum. Si o ndaari ɗon, o annday ko honɗum karamokooɓe ɓen wi'i. Ella alaa e muɗum, naa non farilla, bal naa hay sunna tentuɗo. Kono dagi ko sadaka e sadakaaji mo no mari feere. Ɗon ɗon ƴettataake ɗon inne farle hoore mi inni ko bee waɗa. Kono non mo no mari feere yo waɗ ko sadaka. No ɓuri e ronkugol ñammingol yimɓe ɓen. So tawi Allah moƴƴike e ma, o okkoriima geɗal. A waɗangol yimɓe ɓen ñaametee, ɓe du'anoo ma, ɓe du'anoo boobo, haray ɗum ella alaa e muɗum. Wa billahi tawfiq. Alhamdulillah. No lanndoo fii o waɗugol dennaboo, mi nanay woɓɓe no inna waɗetaake, woɓɓe no inna waɗete, so tawi Nelaaɗo wannoo ɗum waɗaama. On jaaraama. Ngal lanndal ngal, ingal cippireede e muɗum ko neeɓi. Sukaaɓe no yalti wonde haray dennaboo ko bid'a, Nelaaɗo waɗaano. No woodi lanndotooɓe inna, "Hey, docteur, min ko mi faala annde ko si Nelaaɗo waɗuno." Lanndal ngal, senngo goo, si tawi na muutiɗo ganndal, hara lanndal ngal no nani, si Nelaaɗo waɗaano, ko honɗum waɗante? On si ko muutiiɓe gannde ɓen, naa non ɓe lanndorta. Wonaa non kadi dalil ƴettirtee. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, geɗalɓe maɓɓe ɓen, hay gooto e maɓɓe, ɓe hay ɓe hirsanaano dammol. La Allah haray on tumaati hari ɗum ɗon lawɗinaaka. Fillaaka hay nokku e geɗalɓe makko ɓen ɓe fop maɓɓe wonde o hirsanii ɓe dammol. Ko fillaa ko o hirsani dammol ko taaniraaɓe makko ɓen ɗiɗo, Alhasan e Alhuseyni. Riwaaya goo wi'i ko dammol gootol gootol mo be, ngaari baali, ngaari baali. Riwaaya ari, mo be ko ga'i baali ɗiɗi, ga'i baali ɗiɗi o hirsuno. Ko mi anndi kon, ko ari kon e sunna, ko haa o hirsi ɗin ɗon, mo be o hirsani ɗum ngaari baali, ngaari baali. Hiɗen anndi non Alhasan e Alhuseyn wonaa siwtaaɓe dey. Ɓay yimɓe sikka haray ko siwtaaɓe, hara ko nde wootere o hirsani ɓe. O'o, ko aaden e koto muɗum. Alhasana woni koto, on atta jibineede. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hirsani mo ngaari baali, e waɗa riwaaya. Wonoy ɗon telen, woɓɓe no wi'i telen duuɓi 5, woɓɓe wi'i duuɓi 4. Alhuseyni kadi jibinaa, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o hirsani mo kan kadi ngaari baali. Lislaam on, ko mi anndi kon ka sunna ko haa Nelaaɗo hirsanii ɓe. Amma teewu on, ko honno o waɗunoo teewu on? Ko mi anndi kon e ko mi yi'i e juuɗe karamokooɓe ɓen kon, hiɓe maaki, hiɓe winndi, wowlaaka hay huunde ko honno o gerdunoo teewu on. Ɗun ɗon no holli wonde teewu on ko honno gerdetee, ɗun ɗon Lislaam on alaa haaju e muɗum. Mo bee anndi ko no tawri no gasirana ɗum wo, yo gerdu non. Sabu na, ko minal qawaidil muqarrara annahu la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. No jeyaa e ko fottanaa kon hakkunde karamokooɓe ɓen, ko wonde dagaaki nennugol ɓanngingol ngol haa fewndo mun on feƴƴa. Nelaaɗo suuɗataa huunde haanunde waɗeede tawa si nde waɗaama baraaji no woodi e muuɗum. O suuɗa ɗum mofte makko ɗen hara o feññinaali e hooreeɓe hatonjini e anndugol fewndo ɗon, haa ɗum ɗon feƴƴa, wattaa few. Ɓay Nelaaɗo ɓannginaano ɗum ɗon, holli wonde ɗum ɗon Lislaam alaa haaju e muuɗum. Haray ka raɓɓiɗi ton, karamokooɓe ɓen fof, wi'eteeɓe karamokooɓe ɓen, si mi inni karamokooɓe ɓen tigi tigi, haray hay min mi tawaaka nder ton koy. Karamokooɓe kummaluuɓe hoolora ɓen fewndo ɗoo e aduna julɓe ɓen, ɓorde wuuruɓe fewndo ɗoo ɓen, haa e faatiɓe ɓen, ɓe mi ndaarani ɓen fof, hay gooto alaa wi'uɗo waɗugol dennaboo, defugol, nodda yimɓe ɓe ñaama, wonde ɗum ko bid'a maa hino harmi. Mi yi'aali. Hooreeɓe, karamokooɓe, hooreeɓe Saudi ɓen, Hay'atu Kibaaril Ulamaa'i, miɗo jogii fatwa maɓɓe on. Karamokooɓe men hoora wonde Ibn Baz en, haa Cheikh Uthaymin en. Ɓen ko min, ko mi lanndorɓe fewndo ko ɓe wuuri, mi lanndorno ɓe wano o, an ɗo lanndorɗaa mi ɗoo ni, miɗo jooɗii kadi yeeso maɓɓe. Mi lanndii ɓe ɗum ɗoo, ɓe inni ella alaa, on tigi defugol, o nodda yimɓe ɓen ɓe ñaama. Ko attiiɓe Imam Ahmad, Imam Malik, e riwaaje ɓurɗi sellude e maɓɓe, Imaamu Shaafi'i, ɓee ɗoo fof no wi'i ella alaa e mum. E karamokooɓe woɓɓe goo, woɓɓe goo. Si tawi yaltitii jooni woɓɓe goo, ɓe tawata ganndal maɓɓe no fota e wano ganndal an. Ɓee ɗoo woni e yeddude ɓen karamokooɓe ɗon fof, inna waɗa tabdi, inna ɓen wonɓe waɗde dennabooji ɗoo ko yimɓe bida, inna al bid'iyuuna, yimɓe waɗooɓe bida, yimɓe añuɓe sunna, yimɓe waɗɓe ɗum ɗoo wonɓe haɓude sunna. Ƴetta dalilji ɗi karamokooɓe wannoo ruttugol yimɓe bid'ayankooɓe, ɓe tawata bid'aaji muɗum no yaltini ɗum hay diina, ƴetta ɗin agga e hoore wonɓe waɗde dennaboo, haray min mi faamaali. E karamokooɓe ɗen foti watta ndeyla moƴƴi. Wota darto tun fii a waɗiino fatwa goɗɗum, woɓɓe goo ari lunndike ma, tawiile ko hii hari a faljuno, haɓɓitoɗaa nden faljere ma nde wonta e goonga. Nde gasataa goy. Faljere wontataa goonga. Ko woni teddungal, ko yiltagol e faljere mun nden, arta ka goonga. Ko Sayyidina Umar maakanno Abu Musa al-Ash'ari kon. O inni mo, "Al-haqqu qadimun. Al-haqqu ahaqqu an yurja ilayhi. Wala yamna'annaka fatwan. Aw wala tamna'annaka fatwan aftayta fiha, thumma raja'ta nafsaka, fawajadta annaka qad akhta'ta an tarji'a ila al-haqq. Al-haqqu qadim." O wi, Abu Musa al-Ash'ari, o wi, si a waɗiino fatwa, a wowlino konngol, ngol yaltiingol anndaama, ngol gollitiraama, wota fii ngol ɗon yaltiingol lollii anndaama ko ɗum wowluɗaa, wota ɗum haɗe dey si a yiltitike a ndartii mas'ala on, maa goɗɗo goo yeetike ma mas'ala on, tawi jaka ko faljere wowlunoɗaa law, wota ɗum haɗe yiltitagol ka goonga. O wi goonga kan no hecci ɗum ɗon, goonga ko ɓooyu ɗum. Qabulul haqqi sharafun. Jaɓugol goonga ko teddungal non. Ko ɗum waɗi ɓe almaamiiɓe fof maɓɓe, ɓe waɗani fatwaaji, yaha haa ɓe woɓɓe yeetoyooɓe ko ɓe waɗi fatwa kon ko faljere, maa kamɓe tigi ɓe yiltoo ka defte e ka daliilji, ɓe tawa jaka fatwa on ɓe wannoo on ko faljere, ɓe yiltitoo. Ko ɗum waɗi mo be'ata no jogii masalaaji, hiɓe jogii ton konnguɗi ɗiɗi. Maa hara ɓe jogii konnguɗi tati e riwaayaaji tati e masala gooto. Imaamu Shaafi'i mo jogii ko anndaa kon alqawlul qadim wal qawlul jadid. Qawlul qadim ko o wowlunoo kon Irak, fatwaaji o wanno ton e masalaaji goɗɗo. Ɓay o yahi Misra, o yi'i alhaaliiji ɗin ɓeydi mo feeñande, o yiltiti e ɗin ɗon. Ɓe wina ko qawluhul jadid. Imam Malik no jogii riwayat. Imam Ahmad tawi masala gooto mo jogii riwayaaji tati. Wonde e masala on Imam Ahmad bi jalali qadrihi, teddungal makko e mawnugol makko e anndugol makko hadis, masalaaji goo aray o darto, o inna ana ajbunu anha. Miɗo huli wowlugol e o masala ɗo. Haray yo wattane fondo muraadu moƴƴuru. Min on dow min mi yi'aali. Mi yi'aali kadi e karamokooɓe mi hoolori ɓen wi'uɗo defugol e nodda yimɓe ɓen e dennaboo, wonde ɗum ɗon ko bid'a, haray ɗum ko sadaka e sadakaaji. So on tigi waɗi, ella alaa e muɗum, o heɓay baraaji sadaka on. So on tigi waɗaali, na wonde makko farilla. Wa billahi tawfiq. Si tawi yaari ni, hay surrugol fureeji ɗin, en watta yara ko surrugol ngol ko e diman suusurre. Ko faalama, on ɗon ene surrede ñande maayde, yo accu o maaya e diman. Si tawi ko ni yaari, ɓay piiji ɗin fof jooni artiraama e dimanche. Wowi ko peera taƴetee, awa, ma moftugol e suudu, ma sifa ɗin piiji, ko ɗum wiyetee jooni, awa, yo waɗane ñalaande. Kono dennaboo, ɗum ɗon boobo on arda e ñalaande ka o fembetee ɗon. Kono Laaɗo maaki, "Yu'aqqu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma." O fembete, o hirsane ñande jeɗɗi makko on, o jonne innde nden. Ko ɗum ɗo woni toon. Jooni non, haɓɓitagol sottinay ka sariya on waɗi ɗon, adda ka yimɓe ɓen faalaa ɗon kañum, maa ka kañum ka faalaa ɗon. Hujja wi'ugol jooni, e yimɓe ɓen hettataako, si ko e tenen maa, si ko e talaata maa alarba maa alkamisa. Ɗum wonaa nganto few, ɗum ɗon newnaa sottingol ka Nelaaɗo happi ɗon, artira ka faalaa ɗon. Si tawii no gasirayno non, Nelaaɗo maaka en tun nde on tigi faalaa on yo innu. Kono ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Ko si tawii dammol heɓaaki, maa nganto dow mooɗanaa ko tawata impossible waɗugol dennabo on ñande jeɗɗi on. Gasta few waawataa wonde. Ko ɗum sottinta. Si naa ɗum haray naa yo sottinede fiigol tun artigol dimanche. Yandi etoɗen ko sharia on waɗontinni kon, eɓɓi date mun on. Etoɗen hara ko ɓaawo sharia on iwtirɗen, wonaa ɓaawo faaleeji men ɗin. Wa billahi tawfiq.